It's a very good morning. It's a very good morning. It's a very good morning. And a warm welcome in this act of service in a form of a morning prayer. First of all, I must register my apology. I'm not at Inkaba, where I usually used to be. Yes, I'm here at St. Matthew's at Forbes Reef, Mhlosheni. Yes, that's where I am this morning, but we still worship God. The God that we worship is still on the throne. We serve Him through it all. One says, I've learned to trust in Jesus. We trust in Jesus wherever we are because He is the only pillar of our lives. So this morning, as we resume this part of our morning prayer, it is all my pleasure to resume it in a way where we invite ourselves into the glorious place of our God. As we resume it on page 42, we'll take part of what is there, not all of it, but part of it. In the name of God, Father, Son, and the Holy Spirit, amen. We have come together as the family of God in our Father's presence to offer Him praise and thanksgiving, to hear and receive His holy word, to bring before Him the needs of the world, to ask His forgiveness of our sins, and to seek His grace, that through His Son, our Lord Jesus Christ, we may give ourselves into His service. The heavens declare the glory of God. Let us worship and praise Him. Lord, open our lips that we may glorify and praise Your name. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confessed that we have sinned against You through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. But for Christ's sake, forgive us all that is past, and grant that we may serve You in newness of life, to the glory of Your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life, through Jesus Christ our Lord. Amen. We'll just go straight to the readings for today. We are still in prayer for the rain, because our lives are so dependent on the nature. So we pray for the rain. I'm going to do the readings in Siswati. So sifunza lihubo 34, Psalm 34. We are reading it from verse 1 to the end, Psalm 34. Siyanemukela bangcwele, siyanemukela. You are such a joy to our meeting. God uyanithanda. You are loved by God. Simakadze ngiyawumbonga ngato tonke tikhatsi. Ngimdumise ngemlomo wami ngingakhawuli. Umphefumulo wami utigabatisa
ngasimakathe labahluphekako abeve bajabule. Dumisani simakathe kanye nami siphakamise ligama lakhe kanye kanye. Ngakhala kusimakathe wangiphendula, wangikhulula kuko konke kwesaba kwami. Lababheka kuye bayamamatheka, buso babo bungeke budliwe ngemahloni. Ngangingumuntu losihlupheki, ngakhala kusimakathe wangiva, wangisindisa kuko konke ukuhlupheka kwami. Ingelosi yasimakathe yakha umthangala lodungeleta labo labamesabako, ibakhulule ibavikele. Aseni nambithe nibone ukuthi simakathe muhle unemusa. Ubusisiwe lowo lokhosela kuye. Yesabani simakathe nine labangcwele, ngobe abaswele lutho labamesabako. Ngisho nemabhongane emabhubesi ayeswela alambe, kodwa labo labafuna simakathe bangeke beswele lutho loluhle. Wotani bantu bami ningilalele, ngitanifundisa kumesaba simakathe. Ngubani lotsandza kuphila atsi made adle tinyoni tebantwa bakhe? Loke akagcine lulimi lwakhe ebubini, netindzebe takhe tingakhulumi emanga. Khwesha kulokubi, wente lokuhle, funisisa kuthula ukubambisisa. Emehlo asimakathe akesuki kulabalungile, tindzebe takhe atisuki ekukhaleni kwabo. Buso basimakathe buphambene nalabenta lokubi, kude abashabalalise bangabe basakhunjulwa emhlabeni. Labalungile nabakhala bacela lusito, simakathe uyabeva abakhulule kuto tonke tinhlupheko tabo. Simakathe uhlala aseduze nabo bonke labanetinhlitiyo letephukile, uyabasindisa labanemoya lowephukile. Lolungile uhlala ajingwe tinhlupheko letinyenti, kodwa simakathe umkhulula kuto tonke. Alondvolote onke ematsambo akhe, kungephuki ngisho nome linye. Sikhohlakale siyawubulawa ngulokubi, nalabatonza lolungile bayawudliwa liqala. Simakathe uyakuhlenga kuphila kwetinceku takhe, labakhosela kuye bangeke badliwe liqala.
Akuthunyiswe uyise nendodzana namoya engcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni usenjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sitawulalela sifundo sekuqala lesiphuma eTestamenteni lelitsala sibhaliwe encwadini yemprofeti Jeremiah sahluko sona saka 36 sifunda kusukela kuverse 27 kuya kuverse 2 wa chapter 37. Jeremiah chapter 36, reading from verse 27 through chapter 37 verse 2. Emva kwekube inkosi seyishise lencwadi legoqodwako leyayethwele lamavi labebhalwe nguBaruch atshelwa nguJeremiah. Excuse me. Kwefika livi lasimakathe Jeremiah lathi, thatha lenye incwadi legoqodwako ubhale kuyo onke emavi labe kule ncwadi yekuqala legoqodwako leyashiswa nguJehoyakim inkosi yakaJuda. Umtshele futhi Jehoyakim inkosi yakaJuda uthi, naku lokushiwo ngusimakathe uthi, ushisele ncwadi legoqodwako wathi ubhalelane kuyo ukuthi inkosi yaseBhabhiloni ngempela iyawuda itewubhubhisa lelive iqothule imbokotho nezisekelo. Ngawo-ke naku lokushiwo ngusimakathe ngaJehoyakim inkosi yakaJuda uthi, iyawubade muntu wakaya lo yawuhlala esihlalweni saDavide sebukhosi, sidumbu sayo siyawulahlwa ngephandle, sithoswe lilanga emini, sicanziswe sithwathwa ebusuku. Ngiyawumjezisa yena kanye nebantwa bakhe kanye netinceku takhe letimsingathile ngenxa yobubi babo. Ngiyakwehlisela etikwabo kanye nakubo bonke labakhile eJerusalema nakubantu bakaJuda tonke tigameko lengitikhulumile ngikumelana nabo ngobe abakangilaleli. Ngakho Jeremiah wabuye wathatha lenye incwadi legoqodwako wayiniketa umbhali Baruch umsa wa Neriya. Wathi Jeremiah nakakhulumako Baruki wabe abhala kuyo onke emavi ale ncwadi legoqodwako leyashiswa nguJehoyakim inkosi yakaJuda emlilweni. Manye futhi lamanye emavi lafana nabo lengetelwa kuwo. Sedekiya umsa waJosiah wabekwa waba inkosi yakaJuda, abekwa nguNebukadnezari inkosi yaseBhabhiloni, wabusa esikhundleni saJehoyakim umsa waJehoyakim. Yena netinceku takhe letatimsingathile kanye nebantu nje belive abazange
sebona ke emavi labe khulunywe nguSimakathe ngemprofeti Jeremiah. Siphela lapha sifundo seqala. Sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma eTestamenteni lelisha. Sona ke sibhaliwe encwadini lebhalelwa libandla laseKorinte. Babe kuqala sahluko sona sibe saka 14. Sitafunda kusuka kuverse 1 kuya kuverse 12. 1 Corinthians chapter 14. We are reading from verse 1 to 12. Jongani luthando kuthi nilangazelele tiphiwo tamoya kakhulu kuprofeta. Lokhuluma ngetilimi akakhulumi kubantu kepha ukhuluma kuNkulunkulu ngobe kude lomvako ukhuluma timfihlakalo akumoya. Kube kani lo prophetako ukhuluma kubantu ukuthi bakheke, bakhuthateke, bathuthuteke. Lokhuluma ngetilimi utakha yena, kodwa lo prophetako wakhala ibandla. Yebo kona bengingathanda ukuthi nonke nikhulume ngetilimi, kepha bengingathanda kakhulu ukuthi niprofete. Vele ke mukhulu lo prophetako unalowo lokhuluma ngetilimi, ngaphandle kokuthi athi humusha khona kutawusitakala libandla lakheke. Manje ke bazalwane, nangitakini ngikhuluma ngetilimi nginganisita ngani? Nangingakhulumi kini ngekwembulelwa lokuthite noma ngelwati noma ngekuprofeta noma ngekufundisa nemintshingozi lengenamphefumulo njengelivenge nelugitali, nangabe emanothi awo angevakali kahle hle, utawukwati ngani ukuthi kudlalwane? Ngobe nangabe impalampala ingakhali ngalokuvakalayo, ngubani lo ngatilungiselela kuya empini? Uyafana nake nakini ningakhiphi inkulumo leqaqile ngelulwimi lwenu, kungaqondzakala kanjani loko lokushuwoko? Niyawube nikhuluma emoyeni nje. Tinyenti tinhlobo tetilimi la emhlabeni, kepha kude nalunye lolungakhulumi lokuvakalako. Kodwa nangabe ningalwati lulwimi lolukhulunywa ngulomunye, loko lakukhulumako akuvakali kini. Nani nami lengikhulumako akuvakali kuye. Ngawo-ke njengobe nami nginemdlandla ngetiphiwo tamoya, shisekelani ukuthi nibe nato kakhulu kuze kwakheke libandla. Siphela lapha sifundo sekuqala. Let us affirm
our Christian faith and belief in the Word of God with the Apostolic Creed. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise somandla, umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu indodana yakhe leyodwa inkosi yethu. Weta ngamalo engcwele, wadalwa yimfumbi Maria, wahlushwa kubusa Pontiyo Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesithathu wabe wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahlethi khona ngasekunene seyise. Utawubuya ate kwehlulela labaphilako nalabafile. Ngiyakholwa kumoya lwengcwele, nasebandleni lengcwele lekatholika, nasenhlanganweni yalabangcwele, uthithelelwa kwetono, kuvuka kwemtimba, nekuphila kwanini nanini. Amen. Nkosi sawukele, Kristu sawukele, Nkosi sawukele. Baba wethu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho, umbuso wakho kawude, inzando yakho ayinto emhlabeni njengasezulwini. Siphe lamhla kwethu kwamalanga onke, sithethelele tono tethu njengoba nathi sibathethelela labasonako. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa sisindise kulokubi, ngoba umbuso ungewakho, nemandla nebukhosi kude ube nini nanini. Amen. Nkosi nkulunkulu, siyacela ukuba usiphe isibusiso sakho, libandla lakho bungcwele, umhlaba kuthula, sibe sakithi kulunga. Bantu bonke kwathi umthetho wakho, vikela emakhaya ethu, uvikele lababuthakathaka, philise labagulako, thuthude labafako, usize sonke ekuvukeni okujabulisako. Sicela konke lokho ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngiyacela bazalwane kulesikhathi wekuthi ngisho umthandazo wekucela imvula kuNkulunkulu. Sikhathi lesimqokwa sekwekuthi uNkulunkulu asiphe imvula. uNkulunkulu babe wethu losezulwini, wethembisa indodana yakho ukuthi bonke labafunisisa umbuso wakho kuqala nekulunga kwakho, utabapha konke laba lokudzingwa umtimba wakho. Sithumelele imvula leyanele, imvula leta ngekuthula, ingabe imvula lenesi wushu iphephule emakhaya, ilimate imvelo, kodwa ibe imvula Nkosi letawenta kwekuthi lokuhlanyelwe kuqhume. Kungabe imvula letane sangqotho nemibani, kodwa ibe imvula Nkosi iletha kwekuthi lena isipho lesivela kuNkulunkulu. Konke lokumanipulator umkhathi Nkosi simelana nako, sikunxusa kuthi Nkosi Jesu usendele konke kude sithole titselo temhlaba tekusondla nekusiqinisa, sikuthumise sikubonge umsa wakho njalo ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. God, the source of all power, your people find holiness in your love. Grant that in our triumphs we will seek Christ and receive the gift of healing with grateful heart. Through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, world without end. Amen. uNkulunkulu lokuvela kuwe kuthula lomthando wevumelana,
Kwathi wena ukuphila lokuphakathi konta wena ukubusa impela. Sivikele thina abantu bakho labathobekile ulaba impikithi basihlasela. Uthi thina lesithembele kuwe singesabe amandla etitha kithi. Ngemandla aJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu babelo makathe wasidala ngemandla akho wasihlenga nangothando lwakho. Sihole usiqinise ngamoya wakho kude sinikele ukukhonda wena. Sihambe ngaleli langa lamuhla ngethanda wena nangethandzana ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sibusiso nethumo nekubonga nekubabata lokwendlula lesingakushona lesingakuqonza akube kuwe ebuthathu lobungcwele nalobudumisekako yise nendvodzana namalo engcwele ubajatwa wathi ngelosi tonke nebantu bonke nabo konke lokudaliwe kude kube nini nanini. uNkulunkulu somandla siyakubabata Nkosi yemsa wonke siyakukhonda asikakufaneli wena kepha kulunga kwakho kusenta kuba sikudumise sikubonge sikudumisela impilo losiphe yona netibuso tonke lesitemukele etandleni takho ikakhulukati nemusa nelithemba lesikuthola ngekufa nekuvuka kwenkosi yethu Jesu Kristu. Siyakucela baba wethu kuba usende singawukhohlwa umsa wakho kithi lo sendele wona. Yenta Nkosi kwekuthi singakudumisi nje ngetindzebe temlomo nangemavi nje kodwa Nkosi akube tento leti tawugcizelela Nkosi ukubonga ikakhulukati lesiyawube sitenda ngempilo yethu nyalo nanini. Babe losezulwini indvodzana yakho Jesu Kristu umsindisi nemhlengi wethu wethembisile ukuthi bonke labatawukhuleka egameni lakho wena Nkulunkulu utawubefa. Siphe ke Nkosi lokho lesesikuqelile siyiqelile imvula saqelela abantwana lababhalako luhlolo lwabo saqelela Nkosi phephe etingotini temgwaqo saqelela Nkosi labasetibhedlela labasematilongweni saqelela Nkosi labagraduateile nyalo saqelela Nkulunkulu wethu lona amandla onke kwekuthi bonke Nkosi baphe lokho lokubafanele kuba balati liqiniso lekuphila ukuthi livela kuwe futhi Nkosi bonke lokuhle batakuthola kuwe ngokukholeka kwakho. Ngawe Nkosi babusise ubalondolote bantwana bakho bakhanyisele ebuso bakho benemsabuwe kubo babuke ngesihawu ubaphe kuthula nalokuthula kwakho Nkosi lokwengaqonda konke ukuthi igcine inhliziyo letinqondo tabo ekwatini nasekuthandeni wena Kristu nesibuso saNkulunkulu yise somandla na ndodana namalo engcwele sihlale kithi njalo ngoku nakunaphakade. Amen. Thank you very much and God bless us all. Bless you too. You are such so lovely. Nkulunkulu uyanithanda lokuleni kwendabo emazulu ayakuthanda. Your likes and your hearts, your comments, they always give courage to me. Be blessed. Amen. Babelolungu lethe sibongile egameni likaJesu Kristu eNazaretha.